con esta harina más seca. Vamos a prepararlas, a ver qué tal nos sale para hacer tamales. Tengo una ya. Puse unos frijolitos, los molí en la licuadora y le puse comino, y chorizo aquí. Primero mantequita, manteca y chorizo. Así los frijoles y ya les falta poquito. Se ven bien rojitos. Aquí no muy bien se aparece, pero casi se ven rojitos. Ahorita vamos a cortar lechuga. Bien, aquí están las gorditas. Esta ya se esponjó. Vamos a darle vuelta a esta. Creo que son pellizcaditas. Se están quedando. Le voy a poner carne seca, huevito, cebollita, chilito, tomatito, para ponerle con frijolitos. Y ahí vamos, ahí vamos. Aquí estamos todavía. Vamos a agarrar poquita masa. Vamos a estarla humectando de vez en cuando porque la masa se empieza a secar. Bueno, esto es lo que le voy a poner a la machaca. Voy a hacer una machaca para ponerle a las pellizcaditas o sopes, como ustedes le llamen. Ya le puse aquí tomate, chile, vamos a ponerle cebollita, un diente de ajo y le voy a poner una cucharadita de consomé de pollo y lo vamos a licuar. Bueno, aquí está ya licuado y listo para ponerse. En menos de que cante un gallo, terminamos de hacer las gorditas. Bueno, las pellizcaditas. Ya nada más faltan estas de terminar de cocerse y listas. Aquí puse tantita mantequita, poquita solamente. Vamos a esperar a que se caliente un poquito más. Y a ver, vamos a hacer la prueba. Ponerle un trozo de cebolla
de cebollita y ya, vamos a ponérsela. Ya está casi. Así. A que se astrone o a que se dore. A que se haga transparente. Y ahorita vamos a seguir para ponerle la carnita. Y aquí tengo 5 huevitos que le vamos a poner ahí. Los voy a batir. Vamos a ponerle un poco de sal, solamente poquito, y lo vamos a batir. Listo, ya lo batimos. Vamos a poner esto aquí en un ladito. Esto ya está dorando. Cebollita. Ahora vamos a ponerle la carnita. Vamos a vaciarla aquí. Es poquita. Revolvemos. Pero rápido que se nos quema. Parece que es poquita. Ay, señorita. Pero no está quemada. Y vamos a ponerle el huevito. Todo. Así lo vamos a dejar. A que se revuelva con la carnita. Así. Lo dejamos un momentito. Seguimos pellizcando estas cortitas. Vamos a pellizcarlas por todos lados. Ya se enfrió. Esto se debe de hacerlo luego que se salga del comal para que no pase esto. Ya, ahí va. Lista. Podemos poner en el aceite. Nosotros creo que no la vamos a poner en el aceite. Bueno, ahorita le digo a mi esposo. Si no, así. Así está muy bien. Así es como va. Todavía no. Mira, ve cómo va esto. Vamos a dejarlo así para no revolver. Así. Vamos a cortar tantita lechuguita, tomate, aguacatito y cebollita para hacer una pequeña ensalada. Bueno, ya está el huevito. Vamos a ponerle lo que licuamos. Ya lo pusimos aquí. Tomatito. Bueno, lo que licuamos. Vamos a dejar que hierva un poquito. Ya está hirviendo. Voy a ponerle un poquito de esto. Poquito solamente. Listo, esto ya quedó. Listo. Con unos frijolitos con chorizo y lechuguita. Aquí le vamos a poner solamente poquita, nada más
para volverlo a calentar. Esta manteca vamos a ponerle así, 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 y lo volteamos así, así. No, le vamos a poner poquito, ya ustedes le ponen a su gusto. Nada más que esté muy caliente para que no absorba tanta grasa. Y le puse los frijolitos, vamos a ponerle la machaca. Ay, sí. Un poco más. Y le ponemos bueno, aquí están, vamos a prepararlos. Vamos a ponerle la lechuga. Vamos a ponerle 2 tomatitos. Se me olvidó el aguacate. Y le ponemos cebollita. Aquí ya le pusimos la crema. Vamos a ponerle salsita de la que tú quieras.